Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, ofisialmente halo lansamentu ba Sentru Nasionál Tabulasaun no Plataforma Transformasaun Dijitál. Serimónia lansamentu Sentru Tabulasaun Nasionál no Plataforma Transformasaun Teknolojia ne'ebé apoiu husi UNDP liuhusi projetu CORE Timor-Leste ho CNE realiza iha salaun apuramentu CNE Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. Sentru Tabulasaun no Plataforma Transformasaun Dijitál ne'e estabelese liuhusi kooperasaun ho UNDP CORE Timor-Leste, ho objetivu atu eleva koñesimentu komponente jestór eleitorál sira, hodi transmite formasaun eleitorál ho efisiente no efikás iha tempu eleisaun. Prezidente CNE José Agostinho Belo dehan, apoiu ne'ebé UNDP oferese liuhusi projetu CORE Timor-Leste, ho forma oferese komputadór ba sistema tabulasaun, no mós asesór seluk ne'ebé bele ajuda sistema tabulasaun nian iha prosesu eleisaun. Sei eleisaun ne'e sei mosu iha 19 de março. Sira-ne'e kabe panfletu sira-ne'e, tuir lei, sira kabe la sai. Tanba tuir lei dehan katak se primeira volta hotu, berarti hotu ona. Maibé se karik iha primeira, segunda volta, entaun ita haree poténsia kandidatu rua ne'ebé atu avansa. Entaun, hela de'it mak kandidatu rua ne'ebé avansa, sira seluk tenke hasai ona. I obrigatoriamente. Mas agora daudaun, sira-nia iha nafatin tanba ita seidauk koordenasaun, i rezultadu seidauk hatene. Ne'ebé, ita-nia lei, ita-nia regulamentu sira hanesan ne'e. Sin, ami dezde superviziona iha fatin imprime, depois akompaña to'o iha munisípiu, iha ne'ebá loke fali kada ida-idak, kada ida ne'ebé hanesan fo'er, ida ne'ebé hanesan naklees, ida ne'ebé sente ema deskonfia, hasai tiha, depois iha ne'ebá iha kedas ekipa husi kandidatu sira-nian, hamutuk ho CNE STAE, depois asina para labele utiliza ida-ne'e tanba ema sente dehan ida-ne'e kala balu tinta kona ona, liman kona ona, ida-ne'e labele. Agora, kona-ba sasán sira-ne'e sensitivu to'o loron ne'e kedas. Non sensitivu ne'e mak ba, karik iha média ema hanoin nia ida-ne'e sasán sensitivu lae. Ida-ne'e kaixa sira ne'ebé hanesan lapizeira mak iha laran, balu régua, ho buat sira-ne'e hotu ne'e. Tanba ne'e maka to'o agora ami supervizaun nafatin, ami sente dehan garantia buat ne'e la'o di'ak. I karik iha buat ruma, sira tenke hola medidas tanba supervizaun ne'e kabe ba instituisaun. Entretantu, Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Masami Kinefuchi hateten, Japaun deside fó suporta espesiál liuhusi projetu UNDP CORE Timor-Leste, ne'ebé ho finansia montante millaun 4, inklui komputadór 10, ho objetivu atu realiza eleisaun ne'ebé seguru, informadu, inkluzivu iha nivel lokál no nasionál. Sentru Tabulasaun Nasionál no Plataforma Transformasaun Dijitál ne'e signifikadu tebes ba sistema ida ne'ebé halo sidadaun hotu bele asesu ba informasaun importante sira iha prosesu eleisaun. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.